Ua nofoia le Maota Maualuga i lenei taeao, Aperila lona aso muamua 2026. Viia pea le alofa ma le agalelei o le Atua ona ua tatou tuvae i lenei masina fou ma le amataga lenei o le masina fou. Ia tatou avatu laia i le Tupu le viiga e tatau ai, ma e valaau atu i lau susuga i le faifeau e taitaia tatou i se tatou talosaga. Maualuga lenei taeao i le alofa o le Atua. Afio lau Afioga i le Peresetene, afifio foi a outou afioga i Senetoa. Foi e le Atua le taulotoiga o lenei vaiaso a oulua faafeagai i feau ma galuega faagasolo. Malo le onosai. Tatou i ai pea i le vaiaso paia, a o aga atu lo tatou Matai faafeagai ma puapuaga o le soifua. Mafaufau pea na ona toe faamanatu mea tutupu o lenei vaiaso, ia o lo o taoto ai i le Maota lo oulua silafia. O le aso lenei, le aso Lulu, faamauina i se tasi o mea sa tupu, a o i ai Iesu Petania i le maota o Simona le Lepela, taooto e taumamafa le latou taumafataga sa fai. E faafuasei ona maulu atu le tinā, e le o taua sona igoa, e le o iloa foi po o le a le matua. A ua alu atu ma le uu manogi, fai mai o le fagu alapasa. A ave e faatau e le itiiti se tupe e maua ai. Ona taunuu lea ua tatae le fagu ma ligi i le ao o le alii. O le mea sa ofo ai pei e foliga e tiga, tiga le leva ona mafuta o Iesu ma ona soo. A o lea lava e fesili ma taumatemate, e le atoatoa le loto talitonu e mafuta ai ma le Matai. Fai mai upu o le ausoo, maumau le uu, maumau lava le uu. Ana ave e faatau e tele se tupe e maua ai, se i faasoa atu i nai e matitiva ma lima vaivai. taofi e Iesu, aua tou te faalavelave i le mea ua faia e lenei tinā. Leaga e le mafai ona mapu le mea aupito sili ona fai i lona loto. A o le uuga lea o lou ulu, o le faataimuaga lea o le taluga. Fai mai lea o le Alii, tagata matitiva ma lima vaivai, aua tou te popole, tou te mafuta pea ma mafuta pea, atonu e i ai se aso tou te alolofa i ai. A o au nei, e le o toe mamao se taimi, tatou te le toe mafuta. Faigata ia o le soifuaga e faafeagai, ua leva ona militino ma le Alii, a o lea lava e taumatemate i le mafutaga. E umi ae tu i luga i uta ua savali. Ua savali agai i le autusiupu. E alu i fea? Se i faamautu le latou feagaiga e taupulepule le auala mo le faalataina o lo tatou Alii. Na tatou vaavaai ma maimoa pea i le aso a taeao ma le gasologa o mea fai. A o mea na na tutupu i le aso lenei ma le faamatalaga tele. Ua leva ona mafuta le Alii ma ona soo, ae tuufesili lava ma faaletonu le talitonuga. Ia alofa mai le Atua e aumai pea le ao malamalama. E le gata o le mafutaga i nei, a o tatou manatunatu i ona puapuaga, a o le agai atu foi o le tatou Alii e faamanatu le galuega tele na ia saunia. Tatou tatalo. Faafetai le Atua, e manatunatu ma mafaufau pea le Maota, e manatua ai tiga ma puapuaga i le auala na e uia, ae mama lava le vaai a i latou sa outou mafuta faatasi. Faafetai lenei taeao fou ua e aumaia i le Maota. Maualuga lou alofa o lo o soifua manuia pea au auauna, lau auauna Peresetene ma au auauna Senator, aemaise le aufaigaluega. Matou faafetai i mea uma ua e tapena ma saunia. Le Alii e, ia i lau afio lou viiga e tumau e faavavau, aemaise lava le taunuuga o ou tiga, na e le solomuli lava, ona o lou finagalo alofa aua ne i fano se tagata e faatuatua, a ia maua lava le ola e faavavau. Tuuina atu le aofia i lenei taeao o le Maota, e faalagolago ma faatalitali i le pai mai o le galuega mana a lou Agaga, e te tautoalua i le galuega a le Maota i lenei taeao. O a meaalofa o lo o fia maua, matou tatalo ma ai oe, liligi maia faaua e faaatoatoaina ai se auaunaga o lo o ofoina atu. Lau auauna Peresetene ma ona faiva faataitai, e atoatoa lava ma mafanafana i lou aapa mai ma taitaiina mea uma, faapeaina le usugafono i lenei taeao. Tuuina atu le Alii e le atunuu pele, ia i ai lou alofa ma ia matou taufai lagona uma, lea lava alofa e le mavae. Matou faatoese ni o matou leaga, ni o matou sese, aemaise se matou auaunaga ua le atoa. Matou faamaualalo i lou suafa Iesu ina ia magalo ai lau fanau. O la matou tatalo lea, tuu atu lava ma le manao lilo o le tagata lava ia. Faafofoga ma faia lou finagalo alofa, ae aua lava o matou loto e ala le valaau i lou suafa Iesu. Amene. Failautusi Tauvalaga. Tuialuuluu Vaimili Tuialuuluu, Mao Faaumagogo, Misalefoa Hudson, Utu Sila Poasa, Gaoteote Palaie Tofau, Muagututia Tauoa, Togiola Tulafono, Ponausuia Lucy Ponausuia, Tuaolo Manaia Fruin, Fano Shimasaki, Alo Paul Stevenson, Levu Sa Iosia, Magalei Logovii, Tuanaitau Malaki Togiola, Leatuolevao Asifoa, Siinoaese Taetafa, Olo Uluao Letuli, Noa Faimafili Vaea. 16 faatasi mai le taeao lenei, toalua e le o auai, ua atoa le fuainumera e faagaoioi ai tatou galuega masani. Failautusi tala otooto. Sii mai le aao o lau Afioga Magalei. Faafetai atu lau Afioga mo Sitenge mo le avanoa, tulai faatu se mau faagofua Tulafono o le Maota e tumau loa le talatalaga ina ia faapasia. Ua i ai le mau ina ia faagofua Tulafono a le Maota e tumau le talatalaga mo lona pasiaina. O e finagalo ia saunoa mai i le ioe. Leai ni faaaliga mai le Kovana, leai ni faaaliga mai le Maota Sui i le Lipoti a le Komiti i lenei taeao i le Pili a le Maota Maualuga 39.3. Afioga i le Peresetene ma le mamalu o le Maota Maualuga, Afioga e o lau Komiti o le Soifua Maloloina, na tuuina mai ai le Pili o le Maota o Sui 39.3 mo le iloiloina. Mulimuli atu nei lana fautuaga ina ia pasia ma le faaaloalo. Afioga Gaoteote Palaia Tofalu, Sui Taitai Komiti. Iugafono a le Maota Maualuga 39.50. O le Afioga i le Peresetene ma le mamalu o le Maota Maualuga, Afioga e o lau Komiti o Aoga, na iloiloina le iugafono a le Maota Maualuga 39.50. Molia atu nei lana fautuaga ina ia tuuina mai totonu mo se finagalo o le Maota ma le faaaloalo le Afioga Tuialuulu, Sui Taitai Komiti. Iugafono a le Maota Maualuga feafaai le Maota Maualuga 39.12 lona tino atoa. O se iugafono malilie faatasi a le Maota Maualuga e faailoa ai lagona ootia ma le faanoanoa o le Fono Faitulafono i le tausi ia Cynthia Lealofi Taute Malala Moliga ma paia o aiga ona o le tuua o le Malo mo le sa avea ma Kovana, le Tofa i le Tootoo ia Lolo Letalu Masalasi Moliga, ma faaaloalo ai lona soifua tautua ma le tele o tausaga na auauna ai i tagata o Amerika Samoa. Talu ai o Kovana Lolo Letalu Masalasi Moliga o se auauna galue faamaoni i le avea ai ma faiaoga, faipule, pule galuega ma taitai faaleaganuu, o lona soifua ua atagia ai le soifua tuuina atu mo tagata o Amerika Samoa. Sa soifua Kovana Lolo ia Aokuso 12, 1947 i ona tuaa, le Afioga ia Moliga Saena Ainuua Moliga o Tau ma Soalii Galeai o Fitiuta ma Olosega. Na amata lana aoga i le tulaga lua a Papatea ma le aoga maualuga i Manua ma faaauau atu ai i le Kolisi o Chadron i Nebraska. Talu ai a o le i oo i le Ofisa Aupito Maualuga o le Malo, sa tuuina atu e Kovana Lolo le tele o tausaga e faaleleia atili ai aoaoga i Amerika Samoa. Sa amata mai le avea ma faiaoga i le aoga maualuga i Manua, sosoo ai ma le avea ma pule aoga i le tulaga lua i Laulii, sui pule i le aoga maualuga a Samoana, vaaia aoga maualuga i le Matagaluega o Aoga. Sa ia fesoasoani ai i le faatulagaina ma le faamalosia o atinae o toatele o fanau aoga e fesoasoani ma malosi le tuputupu olaola o le vaega o aoga a le Malo. Talu ai o lana tautua umi ma le mataina, sa aofia ai le avea ma Ofisa Sili o Vaega o le Oloa a le Malo, Faatonu Sili o le Tupe Faasoasoa ma Peresetene o le Faletupe o Atinae o Amerika Samoa. Talu ai o Kovana Lolo sa avea ma faipule i le Fono Faitulafono mo le 4 nofoaiga sosoo i le Maota o Sui, ma se'e ane ai ma le Maota Maualuga, sa avea ai ma Peresetene o le Senate i le nofoaiga 29 ma le 30 mai le tausaga 2005 i le 2008. O se molimau lea i le faatuatuaina, le faaaloalogia ma le tagai maualuga ia te ia o sui o le Maota. Talu ai o le 2012 sa ofoina ai e Kovana Lolo ma lona soatau le Afioga ia Senetoa Lemanu Peleti Mauga i tagata o Amerika Samoa se paaga ua mauaa i le tomai masani, le tautua mo le lautele ma se vaaiga i luma mo le lumanai o le territory. Talu ai ina ua mavae se taumafaiga e le faigofie sa feagai ai, faamanuiaina le la taumafaiga i le palota ma sa tuu i ai le faatuatuaga tagata o Amerika Samoa e taitaia ai le territory ma tulai mai ai loa le nofoaiga ia Ianuari 3, 2013. O se taimi muamua lea i le Tala Faasolopito ua avea ai se tasi sa soifua mai Manua ma Kovana o Amerika Samoa. Talu ai sa mausali le taitaiga o le Malo e le Pulega Malo a Lolo ma Lemanu ma nofoaiga sosoo e lua seia oo i le 2021. Sa atagia ai le faatuatuaga ma tuu i ai e tagata o Amerika Samoa faamausali ai tulaga vae o se taitai tautua lelei ma le faamaoni. O le amataga o le 2020 sa feagai ai le lalolagi ma le Koviti-19. O le faamai na luitau ai le soifua maloloina lautele o le toatele o le tulaga matautia e le i vaaia talu mai le faamai tele o le flu i le tausaga 1918, lea na maliliu ai le tusa ma le 50 miliona tagata o le lalolagi. Talu ai le tau faafetauiai ai ma le faiga sa faaaoga i le 1918, sa vave ia ona faia e Kovana Lolo le gaoioiga ina ia aua ne i ulufale mai le Koviti i Amerika Samoa e ala i le tapunia o tuaoi. O se tasi lea o faaiuga sa sili ona faigata o lana nofoaiga, ona ua tuu ai se feeseeseaiga i matafaioi taua e lua, o le puipuia o le soifua o i latou o lo o i Amerika Samoa ma le faamautinoaina o le aia o tagata Amerika Samoa taitoatasi uma e toe foi mai i aiga. Talu ai e ui i le taimi o le fefe ma le le mautinoa i le lalolagi, ae sa aumai e le Nofoaiga a Lolo toafilemu, o le nofo mataala, taitaiga mautu i le vaitaimi o le uia ai o taimi faigata, o le naunau e puipui le tausiga o le soifua maloloina a o feagai ma faigata o le tuua o aiga i fafo ona o le tuueseeseina taumafaiga e tapunia tuaoi mo le saogalemu. Talu ai ona o folafolaga i taimi o faalavelave faafuasei ma le puipuia o tau o le soifua maloloina lautele, sa opogi ai e le Faigamalo le faiga tatau ona uia ina ia tausia le saogalemu mai le Koviti. O se gaoioiga na faigata ae sa taua ona fai. Ua puipui ai Amerika Samoa mai le tulaga e pei e oo i ai le lalolagi, ma ua faatumau ai le soifua maloloina ma le saogalemu o le territory. Talu ai sa naunau Kovana Lolo i le fautuaina o mea e manuia ai Amerika Samoa i luma o le Malo, aemaise ai le itu taua e faatatau i tupe o le Medicaid ma le faiga tutusa mo le Malo i lalo o polokalama tausiga o le soifua maloloina o le Feterale. Sa tele foi suiga aoga na tulai mai i le enetia ma le malosi e maua mai ai le natura, na aofia ai le taumafaiga mo le malosi tau le eletise e maua mai i le la ma le faaleleia o faiga e maua mai ai le uila faaagaaga mo le faamalosia o le tenikolosi mo le agai i luma o le territory. O se tasi o mea taua sa iloga ai le nofoaiga Kovana Lolo, o le faatuina lea o le Faletupe Faa-Territory a Amerika Samoa, ua avea ma se tasi o ana galuega taua mo le tamaoaiga. I se taimi na vaai ai le o ese atu o faletupe mai le territory, sa faavaeina ai lana nofoaiga i le TPAS. Ua ia naunau ia faaauau pea auaunaga tau teugatupe mo tagatanuu ma pisinisi ma agai ai i luma i se isi laasaga fou le tulaga tutoatasi tau tupe o Amerika Samoa. Talu ai sa faamuamua e Kovana Lolo le galuega faitau miliona tala o le uaea e ui i lalo o le sami, Hawaiki Submarine Cable, lea na faasoasoa atili ai fesootaiga tau initaneti i le va o motu ma faataatia ai le faavae o se faiga sili atu ona fou i le tamaoaiga o fesootaiga faapea. Talu ai o galuega a Kovana Lolo ina ia agai ai i luma le faamoemoe ina ia 100% le malosi tau eletise i Manua e sau mai le enetia e maua mai le natura ma oo ina fausia ai maa tetele e maua mai le eletise mai le la ia tau ma ofu olosega ua uunai ai le faatumauina o se taimi umi o le saogalemu tau enetia mo motu tumamao atu. Talu ai i le itu i aoga ma le atinae o tupulaga talavou, sa taitaia le faigamalo a Kovana Lolo le faafouina ma le fausia o le tele o faleaoga fou ma fale taaalo i le territory ma faamalosia ai le siosiomaga taua o aoaoga ma tupulaga fai mai. Talu ai sa faalautele atili e Kovana Lolo avanoa mo fanau tuliloa ai pea le aoga faale-kolisi i fafo e atagia ai lona talitonuga o le lelei o aoga tupulaga faamalosia ai le taitaiga ma le atinaega o Amerika Samoa i le lumanai. O le taumafaiga lea na aofia ai le toe faatupeina ma faaauauina o le polokalama sikolasipi a le LPG i le aoga faafomai i Fiti. Ia mautinoa ai e faaauau pea ona maua o agavaa o fomai ma isi galuega faapolofesa i le falemai mo le territory. Talu ai i le itu tulaga tau upufai ma le Va Fealoai ma le Malo tele, sa faavae i Kovanalolo i le 2016 le Ofisa o Tulaga Tau Upufai, Iloiloga Faavae ma le Va Fealoai ma le Malo tele. O se taumafaiga iloga ma le faamoemoe ina ia iloilo aloaia ai le va o le territory ma le United States ma puipui ai le aia i fanua ma tu ma aga faa-Samoa. Talu ai e ui lava ina o le fono o le Faavae na faia i le tausaga 2022, ae le i umi ona tuua le tofi. O le tele o sauniuniga mo lea fono sa amata mai i le nofoaiga a Kovanalolo ona o lona naunau i ni suiga e faaleleia atili ai le Faavae. Talu ai sa iloga foi taitaiga a Kovanalolo i le mavae ai o Leafaikita i le 2018, ona o le lelei ma le vave o le tali atu ma le galulue faatasi ma le FEMA ina ia toe faafoisia le uila ma le vai, faamautinoa ai fesoasoani mai le Malo tele ma le toe fausia o fale ma nisi o galuega o lo o manaomia tele ona faatino. Talu ai o ia foi o se fautua malosi mo le atinaeina o le tamaoaiga e aofia ai le lagolago malosi mo le kamupani i'a tuuapa e ala i le fono pea e i latou e faia faaiuga i le laumua i Washington DC ina ia puipuia faiga tausisia ma taumafaiga e talitonu ia e tatau mo le faatumauina pea o le StarKist Samoa ma ia malupuipuia galuega e fai tauafe o tagata. Talu ai e siliga ma le 35 tausaga sa tautua ma le faamaoni Kovanalolo mo tagata uma o le Territory o Amerika Samoa, sa ia tuuina ai lona soifua e faaleleia atili ma ia agai ai i luma le soifua manuia o le Territory sa ia alofa i ai. Talu ai sa maua le malosi e tautua ai Kovanalolo le atunuu mai lana Ekalesia Iesu le Malamalama i Tafuna, o i ina sa avea ai o ia ma tiakono. O lona faatuatua sa fai lea ma puna o le faamoemoe, taitaia ai lona soifua ma avea ai ma puna mausali o lona malosi i le tele o tausaga sa tautua ai. Talu ai sa maliu filemu le Afioga Kovanalolo, Tofa i le Tootoo ia Lolo Letalu Matalasi Moliga, Honolulu Hawaii, ia Mati 6, 2026, ina ua 78 tausaga o lona soifua. O lo o soifua mai lana manamea le tausi ia Cynthia Lealofi Taute Malala Moliga, o le nofo a alo o Vaa Matalasi Eteuati Sola Muaiao Lealofi Sa. O fanau a fanau ma aiga potopoto o ana uo ma le aumeamamae e toatele. Talu ai ua faanoanoa le Territory ma tagata o Amerika Samoa ina ua tuua le Malo e lenei taitai alofagia ma le faaaloalogia, a o lona faatuatua le femoumouai ma le mausali o lona naunau mo le soifua manuia o le Territory. E le mafai taulia e le toatele o e sa pai i ai o ia ma ia tuua ai. Faailoga manatua pea i le talafaasolopito o vaega ma tagata o Amerika Samoa. O lenei o le mea lea, faaiugafonoina ai e le Maota Maualuga o le Territory o Amerika Samoa, malilie faatasi ai ma le Maota o Sui e faapea, momoli atu e le Fono Faitulafono Amerika Samoa faamaisega ma le faanoanoa loloto i le tausi ia Cynthia Lealofi Taute Malala Moliga ma aiga faavauvau ona o le tuumalo o le Afioga i le Tofa Tootoo ia Lolo Letalu Matalasi Moliga, ma ia toe faaiugafonoina e faapea, e faaoo atu le faaaloalo ma faailoa e le Fono Faitulafono Amerika Samoa le soifua auauna o le tautua matavela mo le atunuu ma faailoa ai sa taua i le Malo ma tagata o Amerika Samoa. Ia toe faaiugafonoina foi faapea, talosagaina ma le faaaloalo Peresetene o le Maota Maualuga, le Afioga ia Tuaolo Manaia Fruin po o sona Sui Tofia, tauau atu lenei iugafono malilie faatasi a le Maota Maualuga i le tausi ia Cynthia Lealofi Taute Malala Moliga i se sauniga. Tino atoa lena o lenei iugafono. Tino atoa lena o lenei iugafono. Manaomia se mau? Lau Afioga Togiola o le sa avea ma Kovana. Lau Afioga i le Peresetene mo le avanoa. Ia, avatu foi le agaga faafetai i le tapenaina o lenei iugafono taua e aloaia ai se tautua foi a Tofa i le Tootoo, a o se Kovana malolo o le tatou atunuu, tusa o lana tautua tuavae i le atunuu. Ou te tulai ai ma le faaaloalo e molia le mau ina ia tuuina loa lenei iugafono i lona faapasia ma taualoaina i taualumaga e pei ona faatonuina e le iugafono. Ma le faaaloalo. Tuu i lalo le tala otooto i lenei taeao o le afio o le sa avea ma Kovana na faauluina le mau ae faalua e le na avea ma Peresetene le Afioga ia Gaudiote. O e finagalo ia talia le iugafono nei se'i mai outou aao, fulisia atoa le tatou Maota. Tatou see atu i le Pili a le Maota Sui 39.3. Afioga ia Gaudiote. Faafetai i lau Afioga i le Peresetene mo le avanoa. Tuua ma le faaaloalo i lenei foi taeao ona o le Pili lea a le Maota o Sui e 39.3. Ia, e momoli atu ma avatu i luma o lau Afioga ma le mamalu o Afioga i Senatoa. O le Pili lea na o suiga, o le Pili lea o le taumafa tapaa, sui mai ai tausaga 18 i le 21. Ia o lea o le a lafo atu i luma o lau Afioga i le Peresetene ma le mamalu o le Maota Sui e fai ai se a outou faaiuga. Ia, a o le Pili ua pasia e le maua Komiti. Ma le faaaloalo. I se fesili? Faapea lea se fesili o e finagalo e talia le Lipoti a le Komiti e fai ma faitauga lua se i saunoa mai le ioe. Fuli atoa le tatou Maota ia ua oo i le taimi o le iugafono a le Maota Maualuga 39.5 o lau Afioga Tuialeuluu. E tu atu ma le faaaloalo, faafetai mo le avanoa mai lau Afioga i le Peresetene ma le mamalu o le Senatoa. Ua uma ona talanoaina le 39.50, tuuina atu i luma o le Maota e fai ai sa outou faaiuga tatou te palota agai i ai. Ma le faaaloalo lava, faafetai. Faaali lou finagalo i le palota. O le suafa muamua o Patricia Vaivao. Fofoga o le palota. Ioe, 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 ioe. Palota 16 le ioe, 2 e le o auai ma ua pasia le suafa o Patricia Vaivao. Suafa lona lua o Dr. Seniuefa Manao. le palota. Ioe. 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 Palota 16 le ioe, 2 e le o auai ma ua pasia le suafa o le Susuga i le Fomai ia Seneuefa Manao. O le suafa mulimuli o Dr. Mareta Tosi Tei. Fofoga Palota. Ioe. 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 Palota 16 le ioe, 2 e le o faatasi mai, ma ua pasia le suafa o Mareta Tosi Tei. Ua i ai ma le faaaloalo ua i ai ma puligi mo outou afioga pe a maea le tatou fonotaga i lenei taeao. Ia ua mamao ma tatou kalena ua oo i le taimi o tatou folafolaga. Fai nei se tatou folafolaga ia o le lau Afioga Magalei. Faafetai atu i lau Afioga i le Peresetene, e leai e toe faamanatu atu i le tatou Maota le tatou iloiloga lea e tuufaatasi ma le Maota o Sui i le afa o le 8 a taeao. O le tatou iloiloga lea taeao o le a tuufaatasi Maota e lua e talanoaina ai le mataupu lea i le pili foi lea na fetuleiai ai le Komiti a tatou ma le Komiti a le Maota o Sui i le aso ananafi. 16 tatou ia o lo o faatasi mai i lenei taeao, ia e manaomia le tatou auai uma mo le tatou palota. 16 faatasi mai lenei taeao i le alofa foi lena ma le agalelei o le Atua i a outou afioga o lo o vaaia pea i taeao uma seivagana ai le afioga i le Senator ia Alo ma le tama ia Noa e tatou te le o faatasi ai. Taitai pea lava e lau Afioga Togiola aua o oe le Taitai Komiti o le Komiti Teuteu, ia na tatou aofia lea taeao i le afa o le 8 a maea, ia tatou omai lea tatala le tatou aofia ona tatou sauni loa lea i le aso Faraile o le a oo atu ai le tatou Alii Faaola i luga o le satauro. Ia manatua pea i outou finagalo ma o tatou loto le taua o lenei aso faapea ma lenei vaiaso. Valaau atu i lau Susuga Kilifi e faaiu le tatou fonotaga i se tatalo. Faaiu le tatalo. Aumaia le manuia ma le filemu, o le alofa o Oe le Atua o le Tama, le alofa saili o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, taitaiina ma mafutaina i matou i le mana o lou Agaga Sa, tumau i le Maota ma lau fanau faatuatua i lenei ituaso e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tapunia le aofia mo lenei aso.